Ganja bwphang taphaina thangwi kwbangma derajak Assam rifle. Kothmao sai mankha baksani ba bukung baksani ba yathai baksani ba yak baksani ba khaklao eat bai nai kokjakma hadu bai nai kokjakma driver soho khorok ba derajak hinui kothma kasai phaikha. Komol chubra boromura Sipaijola district bai khopjak bolong kuthukgo ganja bwphang taphaina thangwi amchaini borok rok Assam rifle no hadu bai eat bai naikokma bai kwbangma tongmung wngma nukjakha. Paithago kiphrilna nangkha Assam rifle rok. Police rok kothoma mankheno borokni oro songwi sogwi kha. Phiya amchaini borok rok lama kasuma bai thangwi malia ganja bwphang taphainani. दोनों को भेज दो इसका इतना फट गया जबरदस्त यहाँ लगाया